Arkadaşlar, bu şeyden samimi. Bak, doğru değil herkesin içeride olması. No word need to watch this video. Una wey dey drink tramadol take dey sleep with woman, make una come see wetin happen to one of una brother o. E don do, e don jogodo, e no wake up again. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct correct people, this video today na about one guy wey go drink tramadol take sleep with woman. Hey, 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 my people o, nothing wey person no go see for, nothing wey Musa no go see for gate, and nothing wey person no go see for social media. My people, this guy go drink tramadol take sleep with woman. I no understand, like, as in, must you drink tramadol na you take satisfy the woman? Must you? Must you drink tramadol before you go know say you sabi jogodo? You must not drink tramadol to sleep with woman. No. You must not drink tramadol to sleep with woman. You see this jogodo of a thing, eh? Na mind, na your mindset, like, you know, una wait. Must you drink tramadol, my people? You see this jogodo of a thing, eh? I don't know how some of una take dey, like, dey look this thing. You see, you must not drink tramadol, my people. You see this jogodo of a thing, eh? Na just mindset, like, na, I want to put am now. You know, if you be man wey dey feel hold yourself when you wan come, eh? You go fit last long small. You see, no be do or die something, no be wetin you go come kpeme yourself for before you go know say you wan jogodo. No, you must not do am like that. Why e be say some men just believe say na if the woman tey, na him be say I don satisfy am? No, you must not tey. If you be man wey sabi romance woman, you sabi really touch woman, you know the woman weak point, my dear. Just jogodo na just small thing. Just to add join am. If you be really sabi man wey dey romantic, wey sabi really know the right place to touch for woman body, ah, jogodo na just small thing. Even though say you no go even tey again, she don already dey okay with that romance. You must not kpeme yourself when you know say you don satisfy the woman. No. Why e be say many men of nowadays, you go wan jogodo woman, you go dey take tramadol? E no good. E dey very, very bad. Make una stop am. Make una stop am. See this guy now don go lost him life o, because he wan satisfy woman. He wan satisfy woman o. Na he take kpeme so. He wan satisfy woman. Na he take kpeme so, my people. He wan satisfy woman. Now, as I dey talk to una so, this guy don go. He don be RIP. You know how many people wey don die because of this tramadol? People many. People many, like, seriously. You must not drink tramadol before you jogodo woman. You must not drink am. Who tell una say una must drink am? No. You must not drink am. See this our brother now, just kpeme, just like that. Just like that, my people. Just like that. This guy don kpeme so. E don be RIP so. E don be RIP so. I no understand o, my people o. As I talk just now, you must not drink am before you satisfy woman. If you know your woman weak point and your woman know your weak point, una romance, like, you really touch am, touch the right place, touch the weak point, you know. E just, sex na just small thing wey you come add. Na just small thing. Why una dey look this thing like say you must stay, you must spend 100 hours before you fit? No, no be all woman dey come for through jogodo. No, e get where you go touch woman, wey woman go come too. No be only that one. But some people just believe say na only to just dey do, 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 so tey the kpekus go come dry. No, no be so, my people. You know, some men, they need to really, like, meet people wey go teach them. you know? Because all those medicine wey una dey take so, e dey kill John Thomas o, if you no know. E dey kill am. E dey kill John Thomas. You must not, as in, I know many people wey don take this medicine wey be say today now, the thing don dey affect them. Dem dey hold their walking stick now before dem fit jogodo. Dem no dey fit jogodo like that again. You see? So that is why if you dey young now, no drink all those things, because na your future wife wey you come marry later, na go come dey regret am. E get one na wey Mommy Yore bring come out one certain time now, wey be say the man no fit satisfy him woman again. The woman say the thing don die. E no dey even work again. E no dey work again. They were even, Mommy Yore say, okay, if na so, make dem dey do, make e dey pray for them for live video. Dem dey do nothing. The girl say e no still get up. You understand? Because na your future wife na go come dey suffer am. You see? You see why some women go say, no, me, I don't know how you take use your life, so no me you come dey suffer am. You understand? So make una stop to dey use una young life, una come dey use am anyhow. E no good. Your youth life, e no good. Make una no dey take medicine again. Use your real body, your power wey God give you. If you come dey drink medicine, my dear, you are just doing yourself. You know? Make una share this video. Make e reach everybody hand. Make una share am. Don't be stingy with it, eh? Share the video. Share am. Because wetin come dey happen these days, eh, the thing like dey shockalize me. Make una share the video. Share am. Make the whole world hear am. Make dem hear wetin dey happen. In case you get brother, you get any brother wey dey do this kind thing, wey dey take medicine because e wan satisfy woman, so that make e learn from this one. You go only just lose your life. The girl go dey alive, dey enjoy, dey go. Na so e just be o. You go just lose your life for nothing. The girl go dey enjoy. So that is why you need to dey use, even though say you no take, dey use am like that. Dey use am and stop to dey eat sugar. Sugar too dey kpeme John Thomas. Stop to dey eat sugar. Sugar no still good for body. Sugar no good. If you be man wey dey drink coke, stop am. Dey drink lime and ginger, take dey kill all those sugar comot for your body. You understand? Dey drink lime and ginger. You know, you must not take all those things take satisfy woman. It's not good. It's not called for. So my people, make una help me share this video. Make una let the video go viral. This our brother now, he don kpeme himself because he wan satisfy woman. But the woman still dey alive o, but he don go. So my people, help me to share the video. Let the video go viral. Bye everybody. Bye.